Malawi Today. Mubatsirani nkhani zipa na pazodi yake ndiniso mwenyewe poyamba mitu yake. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum la Bempandale kuti apewe kulengeza zoti apambana chisankho pa nthawi yomwe bungwe la chisankho silinalengeze zotsatira za chisankhochi. Kukwera kwa mtengo wa chakudya kupangitsa mitengo ya zinthu zina pa msika kukwera yatero nthambi ya National Statistical Office. Zodi yake apeza kuti ana ochepa ndiwo ayamba sukulu pamene chaka chatsopano cha maphunziro cha 2025-2026 chayamba. Ndipo mu nkhani zina dziko la Botswana lalengeza za chuti pokondwerera kupambana kwa timu yothamanga pa mpikisano wa pa dziko lonse ku Japan. Khali modzi tili ndizi komanso zina zambiri. Tiyambeni nkhani yoti bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum labwerezanso kudandaulira zipani za ndale komanso omwe anapikisana nawo pa chisankho cha pa 16 September kuti apewe kumauza anthu kuti apambane chisankho pa nthawi yomwe bungwe la chisankho silinalengeze zotsatira za chisankhochi. Wapampando wa bungweli a Benedicto Kondowe ndiye wanena izi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe pomwe adandaula kuti kupitirira kwa zipani kumalengeza kuti zapambana chisankho maka bungweli lati Amalawi Electoral Commission apitirire kugwira ntchito yawo poyera pa nthawi ino pomwe Amalawi akudikira ndi chidwi zotsatira za chisankhozi. Iwo akufotokoza. Uthenga waukulu ndikulimbikitsa kupanga zinthu poyera umene uli udindo wa Malawi Electoral Commission ngati lifali pa zisankho zimene pakadali pano zili nkati. Nkhani yachiwiri ndikupitirizabe kufotokozera makamaka Malawi Electoral Commission kuti ili ndi udindo woteteza zofuna za Malawi kuzera mvoti yawo. Kuti zimenezi zikwaniritsidwe ndiye kuti ameka kuyenera yang'anenso madando amene akuperekedwa chifukwa njira yokhayo imene ingasimikizira Malawi kuti zotsatira zimene atapereke zikhala zokomera wina aliyense. Ndiponso amene akupikisana akhale wokhutitsidwa kuti apambana kapena sadapambane chifukwa choti njira zonse zoyendesera chisankho zakwaniritsidwa. Tanenanso kuti ngati zina zili zonse zikuchitika poyera, kuvomereza kuluza ndi njira imodzi imene kuonesera poyera utsogoleri wabwino chifukwa pokhala mpikisano sikuti onse angathe kupambana, koma chimene chimafunikira ndichonena kuti ndondomeko zake zikhale zoonesesa kuti zonse zimene zimakhuza zisankho zawunikiridwa kuphatikizapo madando amene amaperekedwa. Mu zisankho zimenezi tikufuna kuti amene apindule ndi Amalawi wosati chipani chifukwa mwina chipani ndi chimodzi kapena makandidates pa mpando wa president alipo 17 koma mudziko muno tilimo 21 million. Kutanthauza kuti ngati ameke angapange zolondola tonse Amalawi 21 million tikhala tikupindula komanso mibado imene kubwera kusogolo akhalanso akupindula. Ndifukwa chake tufuna bata ndi mtendere lipitirire. Nthambi yolimbikitsa mtendere ku bungwe la atsogoleri a mipingo la Public Affairs Committee PAC lakumana ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front Tupere Muluzi pa madandaulo omwe chipanichi chanena okhudza chisankho chomwe chidachitika lachiwiri lapitali. Wapampando wa nthambi Mbusa Mark Kambalazaza wati zokambira nazi zomwe zinachitika la Mulungu cholinga chake chinali kulimbikitsa mtendere pandale mogwirizana ndi mfundo zomwe atsogoleri a zipani adasayinira ndi bungwe la PAC. Pakali pano mtsogoleri wa chipanichi Tupere Muluzi wati wapereka nkhawa zawo ku bungweli zokhudza momwe chisankhochi chayendera pomwe walimbikitsa anthu mdziko lino kuti asunge bata. Zambiri mu ripoti ili la Franklin Mtambalika. Nthambi yolimbikitsa mtendere ku bungwe la atsogoleri a zipembedzo la PAC yati yapatsidwa mphamvu ndi bungweli kuti likumane ndi atsogoleri a zipaniwa kuti alimbikitse zokambirana pa madandaulo omwe ena ali nawo pa chisankhochi. Wapampando wa nthambi Mbusa Mark Kambalazaza akuti akukhulupirira kuti zokambiranazi ndi zofunika kuti atolere uthenga ogwirika ndi kupeza njira zothetsera mikangano kudzera mwa atsogoleri omwe amapikisana pa chisankhochi. Cholinga chachikulu chinali kupitiriza kukhazikitsa bata ndi mtendere pamene presidential candidates onse oyimirira ofuna kukhala mapresident anabwera kudzasayinira kuti masankho akachitika ngati pali china chake icho tichikonze
zonsezo tipanga mabata. Kumbali yake mtsogoleri wa chipani cha UDF Atupele Muluzi wati mkumanowu unali wa phindu chifukwa ukuthandizira kulemekeza ufulu wa demokrasi. Zokambirana zathu zimakhudza kwenikweni kuonetsetsa kuti tikupitiriza kuti tionetsetse kuti muli mtendere mdziko muno makamaka pamene tikudikira Malawi Electoral Commission kuti atiuze zotsatira. Komanso monga mukudziwa kuti ife achipani cha UDF ndi madandaulo amene tapereka ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Atupele Muluzi ndi mmodzi mwa atsogoleri 13 omwe adasayinira pangano la mtendere pa chisankho ndi bungwe la PAC pa msonkhano omwe bungweli lidachititsa pa 8 September ku Lilongwe. Malo mwa Zodiac ndine Franklin Mtambalika. Bungwe la akatswiri pa ntchito za ndale lapempha bungwe loyendetsa chisankho la MEC kuti ligwiritse ntchito lamulo pa aliyense amene akuphwanya malamulo a chisankho polengeza opambana ngakhale bungweli silinalengeze. Mlembi wamkulu wa bungweli amavuto pamusi wa Zodiac kuti mchitidwewu uli ndi kuthekera kozetsa chikayiko pakati pa Malawi pa zotsatira zomwe bungwe la MEC lingadzapereke. Bungwe la Civil Society Electoral Integrity Forum latsindika kuti bungwe la MEC ndi lokhalo lomwe lili ndi mphamvu zolengeza zotsatira zachisankho ndipo aliyense wochita izi akulakwira malamulo. Zambiri mulipoti ili lomwe ali ndi Rachel July. Mlembi wamkulu ku bungwe la Political Science Association amavuto pamusi wati kulengeza opambana bungwe loyendetsa chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza chikhulupiriro cha Malawi pa zotsatira zovomerezeka kuchokera ku bungwe la MEC. Abamusi atsindika kuti nkofunika kuti bungwe la MEC ligwiritse ntchito malamulo a chisankho pa aliyense amene atapezeke akuphwanya malamulo a chisankhowa. Abamusi apempha mabungwe kuti azindikire zomwe zikuchitika pa chisankhochi ndi kuchilimika pa ntchito yophunzitsa anthu zakufunika kolemekeza malamulo okhudza chisankho. Kuti mabungwe pamenepa atengerepo phunziro kuti apa patsalirabe pofunika kupakonza chifukwa Malawi ena anthu ena akufuna kuti aziphwanya lamulo kumasokoneza anthu polankhula ngati kuti zotsatira za chisankhozi zatha kale zatuluka kale. Wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum Benedicto Kondowe wachenjeza kuti kuyankhula zopambana pa chisankhochi pamene bungwe la chisankho la MEC lisanatero kutha kusokoneza mtendere pakati pa Malawi. Ngati MEC angabwere ndi uthenga wosiyana ndi umene iwo akhala kupereka ku mamembala awo zitha kubweretsa ziwawa chifukwa zitengedwa kuti mwina MEC apanga za chinyengo. Amalawi akuyembekezerabe zotsatira zotsimikizika za chisankho chomwe chachitika pa 16 September zomwe bungwe la MEC likuyembekezeka kulengeza. Malo mwa Zodiac ndine Rachel July. Izi zadza pomwe chipani cha Democratic Progressive chati chikuchita chilichonse chothekera kuteteza voti ya Malawi pa chisankho chomwe chinachitika pa 16 September chomwe icho chati chapambana. Koma chipani cha MCP chaluza chala chipani cha DPP kuti chimafuna kubera chisankhochi. Ndipo ripoti la bungwe la National Statistics Office NSO latsopano lati mtengo wa katundu pa msika wakwera ndi 28.2% mwezi wa August kamba kakukwera kwa mtengo wa chakudya m'madera ena mdziko muno. Mneneri wa bungweli Asam Chipokosa wati kukwera kwa mtengo wa chakudya wakwera ndi 33.7% mwezi umenewu kuchokera pa 32.4% mwezi wa July. Ndipo mkulu woyang'anira za ufulu wa anthu pa zachuma ku bungwe la Center for Social Concern CSC Agnes Nyirongo wati kafukufuku wawo wa mwezi wa August wapeza kuti banja la anthu asanu ndi mmodzi likufunika 900,000 kwacha kuti likhale ndi chakudya chokwanira. Kenford Mdima anatipatsa ripoti ili. Malingana ndi bungwe la National Statistics Office NSO kukwera mitengo ya zakudya ndi chachikulu chomwe chikuchititsa kuti mitengo ya katundu ikhale yokwera pa msika, ndipo mu August mitengo ya zakudya yakwera kufika pa 33.7% pomwe mu July inali pa 32.4%. Ripoti la kafukufuku la bungweli lati izi zachititsa kuti mitengo ya katundu ndi zinthu zina ikwere ndi 28.4%. Koma mneneri wa NSO Samuel Chipokosa wati mitengo ya katundu yemwe sizakudya yakwera mochepa ponena kuti pano yafika pa 19.5 kuchoka pa 19.3%. Kakwerede ka zinthu zimene timagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku kakhuza kwambiri mbali imene ya zakudya. Kuyerekezera chaka chatha mu August
pakali panopa anthu ayenera azigwiritsa ntchito ndalama zochulukirapo kuti athe kugula zakudya za mlingo omwewo umene amatha kugula mu August 2024. pothirapo ndemanga mkulu woyang'anira za ufulu wa anthu pa zachuma ku bungwe la Center for Social Concern CSC a Agnes Nyirongo wati kukwera kwa mitengo ya zakudya kwakhudza manja pomwe ambiri achepetsa kadyedwe. Kafukufuku wathu wa mwezi wa August kuonesa kunena kuti banja kuti likhalire chakudya chokwanira ndoti munthu ayenera kukhala ndi ndalama zokwanira 900 kumapita mwamba. Tikanena 900 ndoti tikuwerengera pamile imene pali anthu 6. Mabanja ambiri akuvutika kuti afikire mlingowo. Padakali pano mtengo wa chimanga ukupitirira kukhala osakhazikika pamene thumba lolemera makilogalamu 50 akuligulitsa pakati pa 70 ndi 80,000 kwacha. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Mukanena nkhani pa Zodiac muli ndine Chisomo Nyowenda tini zina zambiri posachedwa pa nkhani pomwepo. Takulandiranso tonenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum lapempha ndale kuti apewe kulengeza zoti apambana chisankho pa nthawi yomwe bungwe la chisankho silinalengeze zotsatira za chisankhochi. Kukwera kwa mtengo wa chakudya kukupangitsa mitengo ya zinthu zina pa msika kukwera, yatero nthambi ya National Statistics Office. Ndipo Zodiac yapeza kuti ana ochepa ndiwo ayamba sukulu pamene chaka chatsopano cha maphunziro cha 2025-2026 chayamba. Mu nkhani zina dziko la Botswana lalengeza za chuti pokondwerera kupambana kwa timu yothamanga pa mpikisano wa pa dziko lonse ku Japan. Popitirira nkhanizi kaununu wa Zodiac wapeza kuti chiwerengero cha ana omwe ayamba sukulu pa tsiku loyamba la chaka cha maphunziro cha 2025-2026 ndi chochepa, pomwe tinayendera sukulu ya Nankolombo komanso Mpinji kuthyolo, mchenga wa CCAP kumzuzu komanso Lilongwe LEA Primary. Akuluakulu amaphunziro malonsewo anati makolo ambiri komanso ophunzira ali ndi mantha chifukwa cha chisankho chomwe chachitika mdziko lino. Imon Piringo walemba ripoti ili. Lolemba ophunzira abwerera msukulu pomwe chaka chatsopano cha maphunziro chayamba, komatu msukulu zina ophunzira ochepa okha ndomwe anafika msukuluzi pa tsiku loyambali. Mwachitsanzo pa pulaimali ya Lilongwe LEA mphunzitsi wake wamkulu a Emmanuel Magalasi anati ophunzira ochepera 40% okha ndomwe anafika pa tsikuli, potsindika kuti makolo ambiri sanatumize ana awo atikamba kamantha aziwawa pa nkhani yokhudza chisankho. Si makolo ambiri akuona kuti mwina kuifoti malizatsi ya elections analengeze ndemina ali ndi mantha choncho kuti anatho ayenda bwanji because kunoko eti kulongwero ye kunoko timakhani kuvuta kwambiri nthawi ya zochitika ngati za mademo zija ndiye makolo alangozowa kuti imene zili situation yake ife anatho asatani asapita. Mphunzitsi wamkulu pa pulaimali ya Nankolombo kuthyolo a Charles Mankhwala wadandaulanso za kuchepa kwa ophunzira omwe anafika pa tsiku loyamba pa sukulupa, koma anati akukambirana ndi mafumu pofuna kuthana ndi mantha omwe anthu ali nawo. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Mpinji m'boma lomweli Asuwedi Kalowa anati ayika kale ndondomeko zokhwimitsira chitetezo cha ophunzira pomwe anthu akudikira zotsatira za chisankho. Tayamba bwinobwino yakhalire attendance yobe ndi yochepa kuti tsiku loyamba zimakhala choncho, komano sukulu yayambika basi mwina akulakwisa makolo, komano kunoko ndondomeko zonse security china chilichonse zonse zabwinobwino anakuphunzira. Komabe kumzuzu mkulu ona za maphunziro a Boston Nkoma wati sukulu kumeneko zili ndi chitetezo chokwanira ndipo sakuyembekezera chisokonezo chilichonse pa nthawi. Tilibe mavuto ena aliwonse, ana abwera bwino nomale mmene amabwerera ku sukulu, palibe chimene chokuti kayikitsa kuti muda pakho kubwera chilichonse. Tikukhulupirira kuti zonse ziyenda bwino ndipo anaso akafika ku nyumba komanso azikhala akubwera ku sukulu the whole week. Pa sukulu ya Lilongwe Girls tinapeza ophunzira akufika komanso ena ali mkati mophunzira, ndipo akuluakulu anati amagwiritsa ntchito apolisi ngati mbali imodzi yokhwimitsa chitetezo pa sukulupa. Amalawi anaponya voti lachiwiri lapitali ndipo akudikira zotsatira. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Piringu. Bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Public Trust lati magulu okhudzidwa ndi chisankho ali ndi ntchito yayikulu yophunzitsa anthu zakufunika koponya voti pa chisankho komanso moyenera. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli ku Mangochi a Joseph Chamambala amalankhulapo pa zakuchuluka kwa anthu omwe sanavote, zomwe wati zokhumudwitsa polingalira kuti anthu anawaphunzitsa momwe angaponyere voti. Iwo apempha magulu okhudzidwa kuti akamaunika momwe chayendera chisankhochi agwira
agwirizane zoyambiratu kuthana ndi mavutowa kuti kutengera maka chisankho cha mtsogolo kuti chisazakhale maka ndi mavuto ngati awa. Achamambala afotokoza. Ndi nkhani ina imene tikuyenera kuti tiwunikire bwino chifukwa ngati bungwe lothandizira kuti anthu adziwe mmene angapangire zinthu zimene zinayesesa kumbali yake, koma zinaonesabe kuti anthu ena sanathe kuchonga bwino komanso ngakhale kupinda bwino pa mavoti zimene zimapangisa kuti atsogoleri ena amene akanatha kusankhidwa ndi voti lawo sanathe kutero chifukwa voti ineyi yonse ndiofunikira kwambiri mchisankho chimenechi. Tinene kuti kupita chitsogolo ngati bungwe tionesesa kuti takonza ndondomeko zabwino zimene zikhoza kuthandizira kuti Amalawi azitha kutenga mbali komanso kutenga mbali moyenerera mwachitsanzo kuchonga moyenerera komanso ngakhale kutinda moyenerera. So ndi chinthu china ngati bungwe lophunzitsa kuti tiyenera kukonza ndondomeko zabwino zimene zikhoza kutithandizira kuti zisankho zathu zizikhala zoyenda bwino kwenikweni kusankha atsogoleri amene apo. Mzamsangulutso mkulu chemwe anapita ku Nigeria kukaonetsa ukatakwe wake ukudya chakudya chochuluka nthawi yochepa wapempha adindo ndi anthu akufuna kwabwino kuti athandize achinyamata omwe ali ndi luso lapadera kukwaniritsa khumbo lawo. Spana Malawi yemwe dzina lake lenileni ndi Austin Awali wanena izi pa bwalo la ndege la Bakili Muluzi ku Blantyre pofika kumudzi kuchokera ku Nigeria komwe anapambana pa mpikisano. Christopher Sande ali ndi ripoti. Spana Malawi yemwe dzina lake lenileni ndi Austin Awali wafika mdziko muno kuchokera mdziko la Nigeria komwe anapambana mpikisano wokudya. Amalawi ena anali nawo mgulu lomulandira ku bwalo la Bakili Muluzi mu mzinda wa Blantyre pomwe ambiri a iwo anaoneka osangalala kwambiri pomulandira Spana. Spana wati luso lomwe ali naloli likhoza kuthandizira kwambiri dziko lino kupeza ndalama zakunja komanso kulimbikitsa ntchito zokopa alendo. Tinaweza kudya ndinene chonje mayiko ambiri azungu akumachita maona moti mwina mwake ngati tasalira pang'ono kuno ku Africa kunoko anthu ambiri samachita komano panopa ku Nigeria tapanga mpikisano pali program yoti kukhale African food competition dziko lonse la muno mu Africa komano zakudya za mamezedwa ine usati mudabweya izi ndi zachibadwa mmene nabadwira ine mmene ndimadyera usati mudabweya iyi ndi luso langa ndi talent yanga. Kodi sikuzwa kuti luso limene limabweresa muno mziko muno zambiri wani utakubweresa forex. Mmodzi wa akuluakulu ku kampani ya CE Electronics Efis Mango Nkwinda wati kampani yawo yatenga nawo mbali yothandiza Spana pofuna kuthandizira kutukula luso la wachinyamata. Ku Malawi kuno kuti kwenera tapange promote ndi monga ife ochita business chinatikomera kuti timpange uplift Spana timuthandizire monga mmene alili ndi luso lake ndipo ife tilosangalala kuti wakwaniritsa walika dziko lathu pa mapu. Spana wati ali ndi mapulano ofuna kukapikisana nawo mdziko la America mtsogolomo. Malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yayamba bwino masewero ake amu CAF Confederation Cup pamene yagonjetsa Jwaneng Galaxy ya ku Botswana ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Mtsogoleri wa osewera Felix Zulu ndi amene anamwetsa chigoli chokhacho pa masewero akuti Wanderers iziyike malo abwino mu mpikisano. Matimu wa maka akumananso sabata yamawa pa masewero achibwereza mdziko la Botswana komwe opambana adzigulire malo mu ndime ina ya mpikisano. Kanyama walemba ripoti. Patatha zaka 6 isakusewera mu mpikisano uliwonse wa matimu muno mu Africa, Mighty Wanderers yabwereranso mu mpikisano wa CAF Confederation ndi kuyamba bwino pamene yagonjetsa Jwaneng Galaxy ya ku Botswana ndi chigoli chimodzi kwa chilowere pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Nomads inadalira mtsogoleri wa osewera Felix Zulu kuti ainyamule pamene anamwetsa chigoli patangosala mphindi 10 kuti masewero athe ndi kuti athandizire timuyi kuti izike malo abwino pamene matimuwa akuyembekezeka kukumananso sabata yamawa. Poyankhula atatha masewero wa mphunzitsi wa timu ya Wanderers Bob Mpinganjira wati ngakhale kuti timu yake yapambana masewero oyambawa komabe wachenjeza osewera ake kuti akhale okonzeka kamba kuti akakhala masewero ovuta pamene matimu awiriwa akumanenso mdziko la Botswana
masewero achibwereza. Inali game yovuta kwambiri, anyamatawo ndi ayamikire kwambiri, agwira ntchito yopambana kuwina ndi matimu ngati amene oti akhala kusewera sometime ma competitions ngati amene wawo ndi chinthu china chake chapadera. Ngakhale ndidakakonda kuti tiwine mwina ndi zigoli ziwiri zitatu chifukwa tinapeza ma chances amene tinakatha kupeza zigoli zimenezo koma sitinapeze, so chigoli chimodzi chomwecho chimene chapezekacho andinokondwera kwambiri. Mawu ake mphunzitsi wa timu ya Galaxy FC ya ku Botswana a Sean Kana anati iwo akachilimika masewero achibwereza omwe akagwiritsa ntchito posewera pa khomo pawo. Pa masewero ena mu CAF Champions League, timu ya Silver Strikers yomwenso yabwerera mu mpikisano wopatata zaka zinayi yamba ndi kufanana mphamvu pogolesana chigoli chimodzi kwa chimodzi ndi timu ya ku Madagascar ya Ejeko Plus, masewero omwe anali mu dziko la Mauritius. Andrew Joseph namene anagolesera chigoli chobwezera cha timu ya Silver Strikers pamene matimu awiriwa akuyembekezekanso kukumana sabata yamawa kuno kumudzi pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Mbalo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Nkhani zina, dziko la Botswana lalengeza kuti likhala ndi tsiku lachitatu lolemba lomwe likubwerali pokondwerera kuti timu yothamanga ya dzikolo yapambana mphoto ya golide pa mpikisano wa dziko lonse ku Japan. Timu iyi yomwe imapikisana nawo mu gawo la anyamata la 4x400 meters inatsogola pa mpikisano kuposa timu ya dziko la America yomwe yakhala ikuchita bwino kwa zaka 10. Mtsogoleri wa dziko la Duma Gideon Mboko wayamikira timu iyi yomwe wati yapanga mbiri kuno ku Africa. Aboko ati pokondwerera chipambanochi dzikolo likhala ndi tchuthi lolemba pa 29 September. Kupambanaku kwapangisa dziko la Botswana kukhala loyamba mchigawo cha Africa kupambana mpikisano. Abanso ndeba mapito pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum lapempha ndale kuti apewe kulengeza kuti apambana chisankho pa nthawi yomwe bungwe la chisankho silinalengeze zotsatira za chisankhochi. Kukwera kwa mtengo wa chakudya kupangitsa mitengo ya zinthu zina kukwera mtengo, yatero ndi nthambi ya National Statistics Office. Zodiac yapeza kuti ana ochepa ndi ayamba sukulu pamene chaka chatsopano cha maphunziro cha 2025-2026 chayamba. Ndipo munkhani zina, dziko la Botswana lalengeza za tchuthi pokondwerera kupambana kwa timu yothamanga pa mpikisano wa pa dziko lonse ku Japan. Peza ndi zambiri pa zodiacmalawi.com. Mune ndine Isomanyoenda.